Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-a laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ te hpanˍ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ, June ha pa 3 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 7 maˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ leh ngaˬ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ hpehꞈ. Awˬ bon cawˬ kuiˬ lo yehˇ-oˆ. Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve maꞈ poˍ lonˉ Alexander the Great lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ htaꞈ yawˇ maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ hpehꞈ leh, Heˍlaˍsaˆ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ yawˇ maꞈ bawˆ leh k'awꞈ la ve, maꞈ bawˆ g'aˇ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ naˬ jaˇ la ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ jawˬ ve yoˬ, ngaˬ chi g'a suh tuˬ lawˬ tehꞈ dawˇ la htaˇ, yawˇ ve awˬ e htaꞈ kaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te gu piˇ kaꞈ, yawˇ ve a naˬ chi na-e la hk'aˇ maˇ cawˬ leh yawˇ g'a suh yoˬ law tehꞈ dawˇ ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ shaˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o, ngaˬ ve k'awˇ k'oˍ htaꞈ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ taˆ tcuh. Ngaˬ ca taˆ tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'a laˇ taˍ ve ngaˬ ve hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ hkaˆ sheˍ k'ai. Peuˬ k'o, ngaˬ ve k'awˇ laꞈ sha laꞈ mehˍ awˬ hk'aw htaw pawˍ a laˇ leh, ngaˬ ve laꞈ sheh nyiˇ paˉ chi awˬ k'awˇ awˬ baˬ lo yuˬ tawˆ a laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ kawˆ ve pa taw, yawˇ k'oˆ ve hk'e le te laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn na nyi maˇ haˆ. Hk'e te leh, maˇ na maˇ hpehꞈ-o ve pa taw leh, jawˇmawˇ lonˉ maꞈ poˍ lonˉ chi maˇ suh sheˍ htaˇ na nyi piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ, Alexander the Great yawˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi awˬ, naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ cawˬ. Naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ hk'a peu-eˬ gu na g'a ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ gu paˍ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ngaˬ suh ve awˬ to k'awˇ kuiˬ a ve htaꞈ taˆ tcuh gaˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, ngaˬ ca taˆ tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ hkaˆ sheˍ k'ai k'oˆ ve chi, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve hpu shi kanˇ paˆ g'aˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ a shaꞈ sho laˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, ngaˬ ve k'awˇ k'oˍ aꞈ laꞈ sheh nyiˇ paˉ tawˆ a laˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ suh ve k'o, ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai, yuˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ maˍ piˇ gaˇ leh yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, yaꞈ nyi maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ lawn htaꞈ beˆ maˍ laˇ g'a jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ. Ngaˬ hui paw la htaˇ awˬ k'o nyi yoˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ caweh ngaˬ hui laˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui suh k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui paw la htaˇ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui geh teꞈ chiˉ kaꞈ paˇ k'ai maˇ g'a tehꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ kaꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 121 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ ve hk'e, ngaˬ hui suh htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai tuˬ, yuˬ k'ai g'a tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, g'aˇ shehˍ hpaˇ, g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ chi awˬ bon a ciˉ kaꞈ aˉ cawˬ ve le tehꞈ na nyi tuˬ cawˬ la ve, oˇ hk'e kaꞈ maˇ heˆ awˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw ca hpehꞈ la awˬ k'o lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve kaꞈ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, te hpehꞈ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve kaꞈ chaw yaˇ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve chi awˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ hui g'a ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, ngaˬ hui g'a yehˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e tuˬ ve ngaˬ hui ve maˇ heˆ. Hpu shi kaꞈ ngaˬ hui ve maˇ heˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ ngaˬ hui ve maˇ heˆ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ kaꞈ ngaˬ hui ve maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ leh ngaˬ hui g'a yehˇ ve, chi hk'e le te nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˬ bon cawˬ kuiˬ lo yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn lonˉ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve, paw la sha la ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Tawˇ naˆ liꞈ ka naˆ ve 10 ka naˆ 22 awˬ hk'aw lo hk'a leh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Coˇ caˇ jaˇ leh paw sha ve k'o, lawˇ paˇ sha hteˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ kuiˬ nyi naˍ paˆ sho-eˬ, zuhꞈ yaˇ jeˇ yaˇ maˇ cawˬ cawehˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi shu mvuhˇ shu miˬ lo k'ai leh kanˉ te ve teˇ nyi ve hiˉ naˍ liꞈ chaw miˬguiˬ hk'oˆ shawˍ teh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, awˬ leuˉ hiˉ naˍ liꞈ awˬ leuˉ k'oˍ te k'o, OT liꞈ, overtime, awˬ yanˇ awˬ leuˉ k'oˍ te k'o teˇ naˍ riˍ ve hk'aˬ ma hk'aˬ ma k'oˆ leh, hiˉ naˍ liꞈ te hawˉ ve kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh ve hk'aw awˬ leuˉ kaꞈ le, 2 naˍ riˍ, 3 naˍ riˍ, 4 naˍ riˍ, teˇ nyi ve a 24 naˍ riˍ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 16 naˍ riˍ hk'a gaˬ, mehˆ k'o 20 naˍ riˍ hk'a gaˬ te leh 4 naˍ riˍ ceh zuhꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ chaw yawˇ paw sha ve laˇ k'o maˇ heˆ. Yawˇ hui awˬ yanˇ chi ma ma piˇ leh te ve chi awˬ yawˇ hui te ve aꞈ, piˇ paˍ cawˬ ve, piˇ paˍ chi awˬ leuˉ leh k'awꞈ paw sha ve, kanˉ te paˍ aꞈ kehˉ piˇ paˍ chi k'awꞈ paw sha chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ te ve pa taw ngaˬ hui paw sha ve maˇ heˆ. G'a caˇ g'a dawˬ ve maˇ heˆ. Kanˉ tiˉ k'o g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve, paw la sha la ve, cawˬ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le? Haꞈ shaˉ taˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ ceˇ paˍ caˍ ma k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui haꞈ shaˉ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve awˬ ceuˬ le? Yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˆ liꞈ ka naˆ ve 11 maˬ, ka naˆ 24, 25 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu yehˇ maˇ jaˇ ve htawˇ, paw sha jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu yehˇ maˇ, hpu shawˍ yehˇ puiˉ ve htawˇ, haˍ g'awˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu yehˇ maˇ jaˇ ve htawˇ, paw sha jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. K'oˆ tehꞈ k'o, shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ haˍ g'awˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, maˇ tanˇ puiˉ maˇ luˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ chaw haˍ g'awˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ kaꞈ shu teˇ pawˆ k'awꞈ ga laˇ tuˬ k'o, chaw awˉ lawˉ peuˇ nawˬ geh lo g'a ga piˇ tuˬ cawˬ ve, nawˬ geh lo cawˬ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi awˬ, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ yehˇ maˇ heˆ. Tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, k'awꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon awˬ peunˇ keu ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve. Chi ve htaꞈ maˇ na g'a leh haꞈ shaˉ ve paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. Nawˬ ve co ha nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, nawˬ shaw hpoˆ a ve chi a shu yehˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve. Suh laˇ k'o, ngaˬ hui shaw hpoˆ a ve teˇ hpaˍ k'o, chaw teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ ve le. Shu htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ loˍ ve, shu htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve, oˇ ve chaw peu-eˬ ve mehˇ ve shu-e ve maˇ heˆ. Nawˬ yehˇ ve hk'e le hpehꞈ leh, nawˬ geh lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo g'a taˍ ve paw sha ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ shaˉ leh shaw hpoˆ gaˇ ve k'o, hk'aˬ kaˬ lo shaw hpoˆ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19, 21 awˬ hk'aw k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ pfuhˇ g'a ca puiˉ chaw hk'aw hk'aw yuˬ maˇ g'a. Nawˬ ve mawˇ jeˬ chaw miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ ve k'o, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ ceh teh taˉ tuˬ yoˬ. Nawˬ suh k'o kaꞈ, Alexander the Great hk'a shuˍ laꞈ sheh hk'aw teꞈ chiˉ paˇ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'e le, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh daꞈ ve kanˉ bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ tanˇ piˇ luˬ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ teh taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'a leh dawˇ nyi a nyi. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca hpoˆ shaw hpoˆ a ve leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ a ve chi hk'aˬ ve ciˉ maˇ ve le. A shu yawˇ ve a shaꞈ 40, 50, 60 gaˬ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui shaw hpoˆ a ve chi, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ chi co-e kaꞈ caˇ maˇ peuˬ-oˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ a htaˇ, nawˬ co co taiˍ taiˍ k'ai tuˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpawˇ lo nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ chi co-e hk'a gaˬ yehˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ nuˇ teˇ caꞈ naꞈ lo nawˬ shaw hpoˆ-oˬ laˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve 70, 80, 90, 100 hk'awꞈ ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a ca chehˇ tuˬ ve chehˇ kuiˬ chi co co taiˍ taiˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ shaw hpoˆ tuˬ maˇ heˆ, yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ maˬ nyi ma hk'aw lo keu taˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ chaw g'a hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ tanˬ leh Yawˇshuˆ htaꞈ tanˬ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Ngaˬ nawˬ geh teˇ geh chehˇ ve yoˬ. Canˇ paˍ chi teˇ hpaˍ, venˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ peuˬ. Chi pa taw nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yawˇshuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, Daˍviˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu jawˇmawˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, yawˇ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ jawˇmawˇ taˍ te gehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ ca bawˆ-e loˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, Aˍmaˍlehˆ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htawˇ, Sawˉluꞈ lehˬ yawˇ maꞈ bawˆ ve g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ tiˇ pehˍ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ te luˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh piˇ taˉ-oˬ ve htawˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ maˇ yehˇ-oˬ le. Chi pa taw yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, a shaꞈ tuˉ teꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ tiˉ k'o te ve yoˬ. Caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve awˬ hk'aw lo leh k'ai taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ, a cuˇ yaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ, mvuhˇmiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ, hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ, leˬ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ, k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui loꞈ-e leh kanˉ te htaˇ, ngaˬ hui chi g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chaw, awˬ hoˉ g'a hpehꞈ ve daꞈ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ g'a ve, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peuˬ uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a htaˇ, oˇ a shu yawˇ hk'aw ngaˬ ceuˬ jaˇ leh ngaˬ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Chi hk'e te g'aˇ ve g'aˇ tcuh laˇ paˍ chaw a shu le. G'uiˬsha hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ htaˇ, nawˬ g'aˇ ve chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Alexander the Great lehˬ yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yawˇ g'aˇ ve chaw yawˇ maꞈ bawˆ ceuˬ leh g'aˇ ve tehꞈ dawˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ naˬ suh laˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ ve k'oˆ chi hk'a peu-eˬ a hk'e le hpehꞈ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ taˇ leuˉ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui paw la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ te g'a te hpehꞈ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ teˇ maˬ lehˬ, heuˆ gaˇ ve yoˬ. Jeˆ k'o kaꞈ hkoˇ-e ve, tawˆ k'o kaꞈ cheˆ-e ve hk'e le ve kanˇ paˆ, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw shaˉ yaw ve hk'aw naˍ peꞈ cawˬ ve, shu taꞈ uiˍ yawˆ yan ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve yoˬ. Loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ g'a shehˍ hpaˇ chi a shu le. Chi ve htaꞈ piˇ laˇ g'a shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ aˉ yanˇ taˆ-e tuˬ awˬ pon te laˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Aˉ yanˇ ce tuˬ awˬ pon k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ taˇ leunˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ, Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw lo Sawˉluꞈ meh ve chi teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chaw yawˇ ceuˬ yawˇ puiˉ leh maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yawˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ leh yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh leh yawˇ jawˇmawˇ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ yawˇ maˇ na leh G'uiˬsha hkawˇ yawˇ ponˬ leuˉ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ geh lo jawˇmawˇ ve aˉ yanˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh awˬ nu ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ te chehˇ a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ ve aˉ yanˇ chaw a shu g'a awˬ le k'o, Daˍviˆ ve laꞈ sheh hk'aw G'uiˬsha piˇ teh taˍ-oˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mui taˍ ve, ngaˬ hui g'a te chehˇ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh te laˬ leh ngaˬ hui coˇ kaˉ coˇ caˇ puiˉ leh g'a taˍ ve maˇ heˆ awˬ. Hk'aˆ awˬ hk'aw lo hk'aˆ sheh g'a te ve laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cuˇ caˬ shaˍ laꞈ g'a te ve laˇ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo bon hoˉ bon naˬ g'a te ve laˇ. Bon moˍ shiˉ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hoˉ bon naˬ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aˉ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve laˇ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ leh ngaˬ hui cheuˬ leh puiˉ leh ngaˬ hui g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh chiˇ teh laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a chehˇ ve. Chi pa taw nyi ma taˇ uiˍ. A shu yawˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai caˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Nawˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ k'o, nawˬ htaꞈ piˇ a ve aˉ yanˇ chi awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ jiˆ la ve yoˬ, k'awꞈ piˇ k'ai la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui paw la htaˇ lehˬ, awˬ k'u nyi yoˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Suh k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ k'awꞈ paˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ awˬ. Liꞈ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ leh ca keu laˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ k'o, mawˇ k'oˆ ve hk'a peuˬ kaꞈ miˬguiˬ hk'aw ceh hpuiˇ baˬ tuˬ ve, nawˬ ve co ha k'ai kuiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo teˇ maˬ kaꞈ yuˬ k'ai g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui paw la k'o, awˬ k'u nyi paw la ve suh kaꞈ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le? Haꞈ shaˉ taˍ tuˬ awˬ pon, haꞈ shaˉ leh teh haˉ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ leh, nawˬ aꞈ paw sha la tcuh laˇ paˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˬ, haꞈ shaˉ tuˬ mehˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ leh, oˇ teˇ caꞈ naꞈ nawˬ awˬ pon k'awꞈ shaw hpoˆ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve. Nawˬ aꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve k'o, chaw G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ pa taw hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha aꞈ taˇ leuˇ. Nawˬ g'a taˍ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ k'oˆ ve chaw nawˬ cheuˬ leh g'a ve mehˆ G'uiˬsha nawˬ aꞈ teh ve, nawˬ kanˉ maˇ te puiˉ leh nawˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o, nawˬ ve aˉ yaˇ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ ce laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ aꞈ piˇ laˇ ve awˬ shinˉ yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon mawˇ jeˬ maˇ maˇ shaw hpoˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui loꞈ la htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ loꞈ la leh awˬ k'o nyi paw la taˍ ve hk'e ngaˬ hui suh ve htawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ maˇ peuˬ chehˇ caˇ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ leh, chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ hoˉ naˬ g'a te tuˬ ve meuˇ hk'awˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve chi ve lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw yehˇ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon g'a tuˬ, ngaˬ hui ca chehˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ca g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ la hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ yeˬ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˆ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ ve, yehˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ k'aw, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ, kanˉ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ, maˇ k'aꞈ maˇ mawˬ daꞈ jaw kaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ. Hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo g'a chehˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mawˬ taˍ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ htaꞈ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ eˍ naꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ ce laˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui toˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ yonˍ puiˉ g'a va puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ tcuh laˇ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nyi mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve mui caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ taˍ leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ ve cawˇ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, nyi ma haˍ g'awˇ chehˇ ve, shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ naˇ leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ kaꞈ nawˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˆ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ, k'oˆ sha yaw sha maˍ sha sheˆ sha leh G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw daꞈ ve awˬ bon g'a leh uiˍ la daꞈ la ve, Yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve pa taw, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve hk'e g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ca tiˉ chiˇ mvuh gaˬ. Nawˬ ga laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. K'aˍ meuˇ hkawˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw chiˇ mvuh gaˬ. Teˇ hteˇ htaˇ bon htaˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Miˬguiˬ chi hk'aw cawˬ ve leh cawˬ leh a tuˬ g'a, yawˇ hpaˇ ve teˇ ceuˬ le G'uiˬsha jaˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ a shaꞈ taˇ k'aˉ gaˇ haꞈ, venˇbaˆ naˆ hoˆ ve hk'aw yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ laˇ kaˇ hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ peuˬ. Beˬ ve lawˇ ve laꞈ ceuˬ g'a hpuˇ ve htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ pa taw hkanˍ g'a ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'aw cawˬ ve leh cawˬ leh a tuˬ, yawˇ hpaˇ ve teˇ ceuˬ le G'uiˬsha jaˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ a shaꞈ taˇ k'aˉ gaˇ haꞈ, venˇbaˆ naˆ hoˆ ve hk'aw yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ. Miˬguiˬ chi hk'aw cawˬ ve leh cawˬ leh a tuˬ, yawˇ hpaˇ ve teˇ ceuˬ le G'uiˬsha jaˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ a shaꞈ taˇ k'aˉ gaˇ haꞈ, venˇbaˆ naˆ hoˆ ve hk'aw yawˇ htaiˍ hk'awꞈ